tongmani bagui demsora kojusora aroni bo koyekjon tongo kai chung tini oro committee khlainani bagui chaitokha committee jagao chung committee khlaijak bisingo chini east monu korati sora north duma sora angka lal sora abo haike kwbangma jagani korati sora moinama hamtorpa abo haike kwbangma kamino tui tamo kai committee koromsora ni bahaino chung kwbangma jaga dewaref tai abo haike koromsora Chatrapot je chini tongmani ar buskangni salo जों tebo chaitoknai je jotto jagani area ni khobjaknani tai bubagrani je nihinmung je tipra dofani thanchao जों yapri selainani bagui जों tini o jagao norokno kok ksaro je जों tini oro committee kaisa khlainani bwkhak thangkha o committee buskango sabo basaya abo khe ulni kokse nong thani kok ksar mung nangkai chini bubagrani naharmung bubagra busuk jora sacrifice thika bubagra je puru national party khayo afuru hinka national party yakari phunuk di hinka si dofana hamjakmani जों gosinai bubagra national party yakari phunukka aboni pore NGO khlaika a jagao bahaino baksa hino angko regional party khlaika inge tau bahaino jotono no regional party jotono no kokbo kasarjak tongo sabo response riya जों asuk din naisingmani bagui जों committee ready tongo honpano जों asuk saljora committee khlaijak ya tangi ngangkai sabo phaino phaya जों naisingi tongo fia er moddhe जों chini je nasingka जों tini decision mana khaje जों committee khlainani bwkhak thangnai tamokhe jotono no lamsogo je tini ni simi norok je join khlaina musung phainai bubagrani je thanchani khorango je khorang yachakna musungnai rok norok chungbai kwrwngdi chini committee bo जों fulfill khlaiwi जों declare rinai kai tini motamuti जों committee khlaika te koyekta jaga khobjak suyakuni bagui जों abono tabuk apatot vacancy nargui tonirwo abono जों bwskango fulfill khlaiwi declare rinai ar je kwrwngna musungnai rok chini tipra mothani bubagrani je naharmung thanchani lamao je musungnai rok norok tiyar tongdi tai norok khorang manjodi nongni bagui जों tiyar tongo chini bagui norok tongo जों chini bagui ma khlainai ang hlai kwbangma no chini जों nukha je chini motha bodol bailaimani tamokhai जों chini samungsi ma khlainai hayadiba ok sadin boba haino kwbangma rajniti swkangni simi khlai phaika hoku tuisa yang chini taku khoren tongo deurija pa chini yango obo haike kwbangma no taku chini taku jinet songrok chondro songrok kwbangma jaga jotoni bung khuimeya khujak sugiya hinpano norok je nuknai rok nugui tongo engkai norok jottono no जों khabai khukbai lamsogo bwskangni salo जों tei bisi sal nangya koyekdini bisingo जों kormo tuisa hayake ba hoku tuisao kaisa monu soilenta constituency tai kormo tuisa constituency ba koromsora constituency no tilai जों kaisa program kotor khlainani bwkhak uansugui tongo nongni chubachu nongni hamjakma nongni hamari tai nongni gdalma जों naisingui tongnai tai je phaio sabo bo party ni phai sabo bo bodol ni phai sabo bo mothani phai kwchak kufur kormo kwkhrang जों hinlaiya जों tipra dofani tipra sarok जों thansa akokno uansugui जों jotono no lamsogo belai belai na hambai chini tini ni simi yapri krak जों sewi tongo o yapri o norok yapri manju phaidi chini bubagra logirikha tipra dofa thanchangkha।